Pernah dengar minuman tradisional yang tampilannya seperti tumpukan sampah daun dan kayu, tapi justru menyimpan segudang manfaat kesehatan? Itulah wedang uwuh, minuman khas dari Imogiri, Yogyakarta. Ini bukan sekadar penghangat tubuh biasa. Di balik warna merahnya yang khas dan aroma rempahnya yang kuat, wedang uwuh menyimpan kombinasi herbal yang secara ilmiah terbukti punya efek antioksidan, antiinflamasi, hingga membantu menjaga daya tahan tubuh. Di video kali ini kita akan membahas secara lengkap 10 khasiat dan manfaat wedang uwuh untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami. Mulai dari kandungannya, cara membuatnya, dosis yang tepat, sampai siapa saja yang perlu berhati-hati dalam mengonsumsinya. Wedang uwuh biasanya terdiri dari beberapa bahan utama, seperti jahe, kayu secang, daun cengkeh, batang cengkeh, kayu manis, daun pala, dan gula batu sebagai pemanis alami. Kombinasi inilah yang membuat wedang uwuh kaya akan senyawa bioaktif. Kita mulai dari kandungannya dulu. Jahe mengandung senyawa aktif seperti gingerol, shogaol, dan zingeron. Gingerol dikenal memiliki efek antiinflamasi dan antioksidan yang kuat. Banyak penelitian menyebutkan bahwa ekstrak jahe dapat membantu mengurangi peradangan dan meningkatkan sistem imun. Kayu secang mengandung brazilin dan brazilen, senyawa fenolik yang bersifat antioksidan tinggi. Warna merah khas wedang uwuh berasal dari brazilin ini. Beberapa penelitian dalam Jurnal Farmasi Tradisional Indonesia menunjukkan bahwa ekstrak kayu secang memiliki aktivitas antioksidan yang signifikan dan berpotensi sebagai pelindung sel dari kerusakan akibat radikal bebas. Cengkeh, baik daun maupun batangnya, mengandung eugenol. Eugenol dikenal memiliki efek antimikroba, antiinflamasi, dan analgesik ringan. Dalam berbagai penelitian farmakologi, eugenol terbukti mampu menghambat pertumbuhan bakteri tertentu dan membantu meredakan nyeri ringan. Kayu manis mengandung cinnamaldehyde dan polifenol, yang dapat membantu mengontrol kadar gula darah. Beberapa studi yang dipublikasikan di jurnal seperti Journal of Medicinal Food menunjukkan bahwa konsumsi kayu manis secara teratur dapat membantu meningkatkan sensitivitas insulin. Daun pala mengandung senyawa miristisin dan flavonoid yang memiliki efek antioksidan serta membantu relaksasi. Dari kombinasi kandungan inilah muncul berbagai manfaat wedang uwuh. Manfaat pertama adalah meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan gingerol dari jahe dan brazilin dari kayu secang berperan sebagai antioksidan kuat yang membantu melawan radikal bebas. Antioksidan sangat penting untuk menjaga sistem imun tetap optimal, terutama di tengah cuaca tidak menentu atau saat tubuh sedang kurang fit. Manfaat kedua adalah membantu meredakan masuk angin dan flu ringan. Jahe memiliki efek menghangatkan dan membantu melancarkan peredaran darah. Sifat antiinflamasi dan antimikroba dari jahe dan cengkeh juga membantu tubuh melawan infeksi ringan pada saluran pernapasan. Manfaat ketiga adalah membantu meredakan batuk. Eugenol dalam cengkeh dan sifat hangat dari jahe membantu mengencerkan dahak dan meredakan iritasi tenggorokan. Ini sebabnya wedang uwuh sering dijadikan minuman tradisional saat batuk atau tenggorokan terasa tidak nyaman. Manfaat keempat adalah membantu mengontrol kadar gula darah. Kayu manis berperan penting di sini. Kandungan cinnamaldehyde dan polifenolnya membantu meningkatkan sensitivitas insulin dan memperlambat penyerapan glukosa di usus. Namun tentu saja ini bukan pengganti obat diabetes, melainkan pendukung gaya hidup sehat. Manfaat kelima adalah membantu menjaga kesehatan jantung. Antioksidan dari kayu secang, jahe, dan kayu manis membantu mengurangi stres oksidatif yang dapat merusak pembuluh darah. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa konsumsi rempah tertentu secara rutin dapat membantu menurunkan kadar kolesterol LDL. Manfaat keenam adalah membantu meredakan nyeri sendi dan pegal-pegal. Gingerol pada jahe memiliki efek antiinflamasi yang telah banyak diteliti, termasuk dalam jurnal yang membahas efek jahe pada osteoartritis. Jahe membantu mengurangi rasa nyeri dan kekakuan pada sendi.
Manfaat ketujuh adalah membantu melancarkan peredaran darah. Efek hangat dari jahe dan kayu manis membantu vasodilatasi ringan, yaitu pelebaran pembuluh darah, sehingga sirkulasi menjadi lebih lancar dan tubuh terasa lebih segar. Manfaat kedelapan adalah membantu detoksifikasi alami tubuh. Antioksidan tinggi dari kayu secang dan rempah lainnya membantu hati dalam proses netralisasi racun. Meski istilah detoks sering disalahartikan, secara ilmiah, hati memang membutuhkan dukungan antioksidan untuk bekerja optimal. Manfaat kesembilan adalah membantu meredakan stres ringan. Aroma rempah dari pala dan kayu manis memiliki efek relaksasi. Minuman hangat sendiri secara psikologis juga membantu tubuh lebih rileks dan nyaman. Manfaat ke-10 adalah membantu menjaga kesehatan pencernaan. Jahe telah lama digunakan untuk mengurangi mual, kembung, dan gangguan pencernaan ringan. Penelitian modern juga mendukung efek jahe dalam mempercepat pengosongan lambung dan mengurangi rasa tidak nyaman di perut. Sekarang kita bahas cara membuat wedang uwuh yang benar. Siapkan sekitar 2 ruas jahe, lalu memarkan. Ambil kayu secang secukupnya sekitar 1 genggam kecil. Tambahkan beberapa lembar daun cengkeh dan batangnya, sepotong kecil kayu manis, dan sedikit daun pala kering. Rebus semua bahan dalam 600-800 ml air selama kurang lebih 15-20 menit hingga air berubah merah kecoklatan dan aromanya keluar. Setelah itu saring, lalu tambahkan gula batu sesuai selera. Oh iya sobat sehat, kabar baiknya sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop produk racikan wedang uwuh dalam bentuk kemasan. Caranya kamu bisa klik keranjang lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini. Lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video ini. Oke sobat sehat, next kita lanjut bahas dosis dan cara penggunaannya ya. Wedang uwuh umumnya aman dikonsumsi 1 hingga 2 gelas per hari untuk orang dewasa. Sebaiknya diminum dalam keadaan hangat, terutama pada malam hari atau saat cuaca dingin. Untuk tujuan menjaga stamina, konsumsi secara rutin 3 hingga 4 kali seminggu sudah cukup. Namun ada beberapa perhatian khusus. Bagi penderita maag akut atau lambung sensitif, jahe dalam jumlah besar bisa memicu rasa perih. Bagi penderita diabetes, penggunaan gula batu sebaiknya dibatasi atau diganti tanpa pemanis. Orang dengan gangguan pembekuan darah atau yang sedang mengonsumsi obat pengencer darah perlu berhati-hati karena jahe dan kayu manis dalam jumlah besar dapat memengaruhi pembekuan darah. Kesimpulannya, wedang uwuh bukan sekadar minuman tradisional penghangat tubuh. Kombinasi jahe, kayu secang, cengkeh, kayu manis, dan pala menghadirkan sinergi antioksidan, antiinflamasi, serta efek antimikroba yang bermanfaat untuk menjaga kesehatan tubuh secara alami. Meski demikian, wedang uwuh tetaplah pendamping gaya hidup sehat, bukan pengganti pengobatan medis. Dengan memahami kandungan, manfaat, cara membuat, dan aturan konsumsinya, kita bisa memanfaatkan wedang uwuh secara bijak sebagai bagian dari upaya menjaga kesehatan secara herbal alami. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa klik like, share, dan subscribe channel. Health is important. See you on the next video!